Rohingya koumoré tel fiañs diyoré, mosolla diyoré, goru zorai hábaiye hoódde Rezauddine. Hodún fuain Rezauddinor sopúthor mazé asé, fuain inor sóbi eçé aññí diyum. Fuain héndine rifuzir kempor mazé yara gottí yó Rezauddin giíl de ottór mazé Rezauddinor fice fice duñijjé, bútoijja, acá zaba goijjé. Ehóno noya goríyoré zibá Rezauddin Bangladecór kempor mazé giyé sur goríyoré, sur gorí zaiyoré kempor mazé maincóre dahá nodi Koksbazar zaiyoré, endila hótel bára goríyoré, endila kelab bára goríyoré, fuaibá ya, fuaibá ya, Boli Bazaror fuaibá. Te kelab bára goríyoré, héndila goríyoré, ki goijjé ítara? Koumolla mani ham gorór buli hoó, sur gorí ham goríbolla giyé dé. Te héçe zaiyoré uggúa ripotare zibá Mahabu Alam Minar buli hoó asé, íba ripot goríbolla giyérar, yar baade dái ói. Dái óirar ela íba zibá Rezauddin asé, Rezauddin tará toratori gaththí ussá gul gorí dái ón hoódde. Ela zaigói baade íba atañsór maincóttu fusár gorér ar, añárar duanottú fantan, saá nasta, córbot torbot kinné dé inor thiañgún uddá no dó en hoiyóre, openli midiyar mazé aiyé hoódde. Buijjó né? Ín taajub, Rohingya koumor hottór ekkán bodnam. Rohingya koumor lidar hoóde íba, Rohingya koumor muúntu ena táibo, Rohingya koumor mazé ena táibo, Rohingya koumor dháke ena táibo. Ehón Rohingya koumottún dure zaiyoré, oinno ekkán zagar mazé, zaga bára goríyoré, héndila goríyoré, Rohingya koumolla ham gorór buli hoói, Rohingya koumoré dúka diyoré, Rohingya koume híbaré sapot nogoré dé hétolla, íba hoói fare dé hétolla, rifuzir mazé híbaré Rohingya koume dekíle centar maribó dé hétolla, duñrai duñraiyoré, endila maiyafuainde jáñça suwale maribó dé hétolla, íbaye azi endila sur goríyoré ki goijjé dé? Rohingya koumolla ham gorór buli hoiyóre Rohingya koumoré dúka dedde. Ar íba giyé dé Bangladecór mazé íbar plan ziyán asé hénnan óilde, Bangladecór mazé ek lombor moksód zibá uggúa Rohingya koumor lidar dóri felaiyé, endila mujahéd, íbaré durót talat foóñsaibolla, íbaré sip dibolla, íballa miliyon miliyon thiañ hóssa goríyoré íbaré endila Bangladecór kempor mazé hosúri goijjé dé énnin, íbar matár uore tulí dibolla en hoiyóre giyé dé. Hosúri nogoillé uddá goijjé buli hoiyóre endila tulí dibolla íba giyé dé, íbar plan óilde yián. Íba honó Rohingya koumolla ham goríbolla giyé dé no. Ar ekkán plan íbaye Mog bagir loiyóre bútoijja uggúa taaluk asé, zibá Mog bagir loiyóre íbaye dol óiye, héndila maincé íbar gufoni hotá bair gorédde asé. Toi afsús goríyoré hoóir, añárar koume híbaré ki gorá foribó, añárar koumottún ki fáisala gorá foribó, endila uggúa lidarolla. Íbaré añárattún ki anjam diya foribó, íbaré ki sáñza diya foribó. Íbaye duniyat mazé gorédde héndin dé gondegi. Yar baade Rohingya koumor bútore zaiyoré divaid, Rohingya koumor bútore íbaye zaiyoré nafrot golai dedde inolla Rohingya koumor yut ókkolottún ki sáñza diya foribó. Yián ekkána gorí hoói aibá. Yar baade ar íbaré, íbaye ziín plan gorér Mog bagir loiyóre, íbaye Rohingya koumoré repatriation goríbolla, endila Rohingya rifuzir kempottún íbaye nomaindegi goríbolla, endila oinno oinno manúic, noiya noiya manúic ókkol tíya goráiyoré, kintu manúic ókkoloré hamot dibolla íbaré hók hone diyé? Rohingya koumor mazé zaiyoré zodi hotá hoi no faillé, Rohingya koumoré dola goríyoré rifuzir mazé hotá hoi no faillé, te íbaré hók hone diyé? Íbaré last final option ziyán asé, ennán Rohingya koumottú luwa foribó. Rohingya koumor hosúri ziín íbaye goijjé, indinor sáñza íbaré diya foribó. Yián añárar koumor yut ókkolottún rifuzir kempor mazé fáisala gorá foribó, zeddúrot íbaré deké, héddúrot mazé íbar rastar rosí ziyán asé, íbar zibonor rosí ziyán asé, yiánoré haçi diya foribó. Íbar zibonor dhoór haçi diya foribó.